Hello NNC viewers khan, aji la first khobor hoishile etu bishi hushiar kura khobor ase. Government of India para public khan lote warn kuri koa ase ki ajikali fraudulent activity khan tu hoishile aro bishi hoishile na, matlab tu hoile cyber fraudsters khan tu hoishile manu khan ke bishi phasai ase koi ase. Enika short short URL khan, jenika URL koishile tu link khan koi ase, link apni etu click kurile enika ki ki website te ja laga etu messages khan la through para, SMS la through para, WhatsApp la through para manu khan ke pathabo. Enar manu khan tu etu ki ase koine ekbar click kura de, enika tahan la phone hack hoi jai na, enika bishi cases ahi ase koi ase. Etia tahan para warn kuri ase ki manu khan ke enika ki ki messages khan WhatsApp la through para enika link lo de enika aishile SBI para hobi, ki para bi hobi, etu click na kuri na koi ase. Aro apni la details khan bi share na kuri na koi ase. Manu khan bishi enika link khan najana eni ekbar click kuri dia de manu la phone hack hoina apni la phone laga password khan hack hoi jai na apni laga ki ki details khan bishi enika manu khan misuse kuri ase koi ase. Etu apni la bank account bi sapha hoi jai ase ena koi ase. Etu para government para warn kuri koi ase ki ki para bi aibi SMS khan eni eni etu khan te click na kurile karne, link khan te specially click na kurile karne, kile hoishile etu enika cheez ase, etu malware lo de ahi ase, chuntu tu hoishile apni khan click kura logot te apni la phone tu hoile pura hack hobole chance ase, apni la password tu pura compromise hobole chance ase. Etu para enika para bachi thakibole karne koi ase. Aro ekta sample apni khan ke dikhai di ase, manu khan ajikali enika bi messages khan bishi spread hoi dikhi ase ki apni khan lote enika message ahe ki enika iman crore la paisa apni jitise koina. Etu claim kurile karne apni la naam, age, address, phone number te bi, etu email address te enika bishi ahi thake. Etu te kunba manu tu eni try maribo koine enika bi sai thake. Ekbar try maribo koa time te phasi jai thake. Etu para kiman hushiar hoishile bi enika para bachi thakile hi bhal ase enika government para koi ase. Nagaland government para tu hoishile koi ase ki Nagaland State Lotteries tu hoishile etu legal ase koina. Nagaland State Lotteries la director Jyotisa Daoho para koi ase ki public khan ke etu lottery juntu Dear Lotteries koina ahe, etu tu hoishile state government para organize kura la ase koina. Etu tu hoishile legal ase aru etu hoishile manu khan khelibo pare koina koi ase. Etia karne etu tu hoishile West Bengal, Punjab, Maharashtra, Sikkim, Meghalaya aru Nagaland te kheli ase koi ase. Etu manu khan tu hoishile 1 crore tak jitibo pare ena koi thaki ase. Etu laga bishi hype bi manu olop din age te hoi dikhishe. Hoilebi yate etia manu khan para bishi para etu tu hoishile illegal ase, gambling ase ena koina koa piche te etia state government para koi ase ki etu tu hoishile illegal nohoi, etu tu hoishile gambling nohoi ena koina koi ase. Etia etu la opor te viewers khan apni khan koi dibi, etu tu ki ase apni la hisab te, apni la bhabna tu. Etia Nagaland government para etu kuntu distributor, etu MS Future Gaming and Hotel Services Private Limited koi ase, tahan log para GST collect kuri ase koi ase Nagaland government tu. Enia kurina dusra ki ki taxes khan ase etu loi ase koi ase. Aru etu lottery tu hoishile koa nishina Dear Lotteries la naam para kheli ase koi ase. Tahan para koa tu hoishile tahan la etu results khan tu hoishile tahan YouTube channel te live di thake ena koina bi koi thaki ase. Aru tahan para koa tu hoishile etu single, double, triple digit te najite koina koi ase. Etu tu hoishile charta digit laga number laga enika draw hoi thake koina koi ase. Tumar la NNC viewers khan bi etu lottery tu khelise na khela nai? Kheli na ase koile ki jiti na ase janai dibo pare. Etu saal Dimapur railway station te January para loina June mahina tak 15 ta manu ke rescue kurise ena koi ase. Etu te atta tu hoishile minor churi ase koi ase, satjon tu hoishile mota khan ase koi ase. Etu tu hoishile Railway Protection Force laga Assistant Security Commissioner para koi ase. Tahan para koi ase ki manu khan karne jodi railway station te nohoile bi trains khan te kiba problem face kurisile, etu complain kurile karne tahan la number tu hoishile 139 ase koina. Etu te jodi kunba passenger nohoile bi kunba manu enika kiba complain thakise, kiba problem face kuri asile, etu number te call kurina tahan janai dibo pare enika ase. Maiki manu khan la protection karne bi tahan maiki RPF personnels khan bi tahan stations khan te enika duty te thake koina koi ase. Etu la opor te tahan para koi ase ki tahan May, June te ekta special drive loise koina. Etu te ticket nathaka manu khan aro enika ki ki moila kura station laga bahar te Dimapur te smoke kura enika la opor te tahan para action loise koina koi ase. Bishi manu ke fine bi loise koina koi ase. Etu laga opor te aro ekta hasi mon ja la kotha tu hoishile, apni khan bishi manu jane, moikhan train te ja time te train te ekta chain thake. Etu chain tu hoishile eni nakhichibo lage. Etu tu hoishile kiba emergency te, kiba ekta biya hua time te, nohoile kiba ekta dangor case hua time te, kiba ekta jhamela ulabo time te, bishi serious situation, etu train narokhaile nohobo laga, enika la time te hi etu tanibo la koi thake. Etu te, etu January mahina para loina June mahina tak te 61 manu para etu chain tu tanise koina koi ase. Juntu karne etu manu khan tu hoishile sajai bi paise ena koi ase. To enika train te apni khan jodi kunba manu first time birai asile, train te ekta chain thake, manu para tani dekhabi na ki ki phuslaise koile bi etu natanibi. Nohoishile apni khan phasi jabo. Etu bi ekta apni khan ke janai di ase. Nagaland la tinta startups khan pra loan worth rupees 30 lakhs paise na koi ase. Etu kinika paise, etu ki scheme la under te paise, kote para paise, etu short te apni khan ke janai dibo. Etu tu hoise koile central government para ekta Startup India Seed Fund Scheme koina tahan para launch kura laga. Etu laga under te tahan para etu financial assistance tu paise koina koi ase. Aru etu tu hoise koile pura country te loise na koi ase. Etu te Nagaland la tinta startup selection koi ase. Assam para bi ekjon selection koi ase. Aru tahan tu hoise koile 10 lakhs each paise koina koi ase. Etu tu hoise koile etu Centre School of Business Dimapur te ekta program loa time te etu startups khan ke tahan ke check dine enika program loi dise koi ase. Etia etu center tu hoise koile Nagaland state government para pasta incubator select kura te ekta ase koina koi ase. Kun khan para local business startups khan ke train kuri thake aru tahan ke develop kuri thake koi ase. Aru moikhan laga region te, matlab Nagaland te first ase koina koi ase. Kun khan laga under te etu India Seed Fund Scheme la under te etu manu khan tu hoise koile enika funds khan, loan khan pai dise koina koi ase. Aru baki charta startups khan moikhan Nagaland la tu hoise koile YouthNet, Nagaland Tool Room and Training Centre, National Institute of Electronics and Information Technology and Nagabots koina koi ase. Etu bi apni khan la information karne janai di ase. Etu la details khan sabo hoise koile kun khan ase, etu hoise koile moi apni khan ke screen te dina ase. Apni khan pause kuri sai lobole karne etu bi janai di ase. Tening Lekie Road Project la opor te hoise koile stakeholders khan para workers khan la opor te juntu harassment hoi ase, threats khan enika di dikhi ase, etu condemn kuri ase. Etu tu hoise koile etu Peren district la under te Tening Lekie Road ekta banai ase. Etu tu hoise koile bishi bia rasta thaka ase koi ase. Juntu tu hoise koile etia etu public khan laga convenience karne etu rasta banai dikhi ase. Etu te khobor ahi ase ki kunba manu khan national workers koina nijor ke matha tahan para etia etu manu khan ke bishi diktar di ase koi ase. Etu workers khan ke, etu project te kun kun kam kuri ase tahan ke. Etu laga opor te pura stakeholders khan la majo te meeting kurishe koi ase. Etu te tahan para koi ase kinika anti social elements khan aru kunba individuals khan, kunba manu khan tahan national workers enika claim kurina tahan la nijor la interest karne tahan enika ongoing work etu disturb kuri ase koi ase. Enika randomly tahan ke paisa ki ki enika demand kurina, bia bia kotha enika dangor harsh words khan etu labours khan laga opor te use kurina kun khan etu kam kuri ase tahan laga opor te. Etu laga opor te enika such act tu hoise koile etu December 19, 2022 para hi shuru hoise koi ase. Jetia etu kam shuru hoisile, etu te etu machineries khan laga, etu gari khan, etu khan ki ki equipments khan la chabi tak loi loina tahan ke enika threat dina, dhamkai na enika tahan ke kuri ahi ase koi ase. Etu te enika ki circumstances te bi enika cheez tu hoile tahan hobo nadibo koi ase. Kile koishe koile public khan tu hoishe koile bishi time para suffer kuri ase. Bia rasta para enika jai ahi ase. Etu te every public la right ase bhal rasta pabole. Etu te kun manu para bi enika rukhabo nadibo koi ase. Sob manu la bhal karne kam kura te enika narukhabole karne koi ase. Instead, enika te modot kuribi, enika te cooperate kuribi, ena koi ase. Enika jodi anti social elements khan aro hui dishile, tahan etu la opor te action lobo ena koi ase. Public khan tu hoishe koile bishi time para, bishi decades para dukh pai ahi ase. Bhal rasta tu hoishe koile every public la right ase. Etu te kun para bi enika rukhabo naparibo aro narukhabi enika tahan request kuri appeal kuri ase. Dzukou Valley, etu apni khan sob manu jani thakibo. Etu moikhan la ekta top tourist destination ase. Moikhan la Nagaland la ekta pride ase, ekta natural beauty ase. Juntu te etu rare Dzukou lily kowa tu hoishe koile May, June la mahina te dikhi thake. Etia chinta la kotha tu etu ase ki etu Dzukou Valley te juntu etu flower May, June te ulai thake, etu pink lily koina bi koi thake. Etu tu hoishe koile aste aste kumti hui ja ase koi ase. Aru etu tu hoishe koile bishi chinta la kotha ase koi ase. Recent times te juntu wildfire ulaisile Dzukou Valley te, etu para bi bishi impact kurishe hobo pare, ena hoina koi ase. Kun para bi kobo napare etu ki karne kumti hoi ase, hoile bi manu khan koi ase ki etu flower tu hoishe koile aste aste kumti kumti hoi dikhi ase koina. Manu khan etu flower tu hoishe koile dusra jaga te bi etu lagai na chinta kuribole bishi koshish kurishe koi ase. Hoile bi etu khali Dzukou Valley te hi jinda hoi kena koi ase, aru dusra jaga te etu lagaishe koile muri jai kena koi ase. Etu laga similar, etu la jati ekta Shirui Peak te bi Ukhrul district te Manipur te ulai kena koi ase. Duita bi enika ekta height te ulai kena koi ase. Like Dzukou Valley te hoishe koile 2400 meters la height te, aru ephale Shirui Peak te hoishe koile 2800 meters la height te. Etu khali etu flower tu jinda hoi thake koi ase. Dusra jaga te lagaishe koile etu muri jai kena koi ase. Hoile bi etia bishi manu khan etu sabole ja, etu dikhibo napare enika ahi dikhi ase koi ase. Etu te enika flower kumti kumti hui jai thaka tu hoishe koile etu ekta bishi chinta la kotha ase, ena koina koi ase. Ki karne hoi ase, kinika hoi ase, etu tu hoishe koile etia karne kun bi kobo napare ena koina koi ase. Light bill, apni khan kiman current cholai ase aru kiman bill ahi ase, etu laga opor te mismatch hua, nohoile bi etu moikhan para bhabna nokora laga enika la bill Nagaland te bi bishi ahi thaka la report hoi thake. Etu tu hoishe le bishi sal para ahi dikhi ase ki moikhan tu hoishe le 100 la chulaishe, hoile bill tu hoishe le 1000 la ahishe. Ena kurina moikhan complain kore, complain kora kunba la tu hoile consider hoi jai, kunba la tu hoishe le nohoi, pay kuribo lagi jai. Ena cases khan bishi huni thake. Hoile bi etia Assam para juntu case la khobor ahi ase, etu hoishe le bishi inspiring ase. Assam te bi ajikali enika consumers khan bishi complain kura shuru hoi dikhi ase koi ase. Etu hoishe le light bill khan tahan kiman cholai ase, etu para bishi ahi ase koina. Etu te kunba manu la bill tu hoishe le 44,000 nishina tak enika ahi dikhi ase koi ase. Tahan para koi ase, moikhan complain kura time te tu etu namai bi di ase. Kunba para tu hoishe le etu moikhan same Nagaland nishina namai na de. Enika bishi cases khan enika ahi dikhi ase koi ase. Etu te Assam Chief Minister para etu khobor pa piche te tai para etia public khan te apology mangi ase, maaf kuri dibi ena koina koi ase. Tai etu la opor te sabo ena koi ase. Etu la opor te tai kunba case te tu sai na etu pura explain bi kuri ase tai la Twitter handle te, kina kurina bill tu hoile uthishe koina. Etu te etu inconvenience karne tai para sob manu lote apology mangi ase. Aru etu la opor te tahan correction kuribo, right step lobo, aru enika age para bill tu ulta pulta nahibole koshish kuribo, enika Assam Chief Minister para koi dikhi ase. Etu bi apni khan ke janai di ase. Etu khobor tu hoishe moikhan la India la Prime Minister Narendra Modi ji la opor te ase. Aru etu tu hoishe le bishi ekta inspiring bi ase. Etu tu hoishe le ekta will power koina kobo pare, etu tu hoishe le ekta determination koina kobo pare. Enika thakishe koile etu apna destiny tu kunba bi chinibo naparibo koa la ekta example ase. Prime Minister Narendra Modi tu hoishe le ekta US jaina ase. Etu te tai para ekta picture tai laga etu share hoi dikhi ase. Etu tu hoishe le tai para koishe ki tai 30 years age te etu White House te tai jaishe koina. Hoile White House te tai ja tu hoishe le bhitor te ghusa nahoi, bahar te as a public dur para enika manu public khan te saishe ena koina koi ase. Etia 30 years piche te etu White House te jaina tahan laga president lote log kurina buhina country represent kurina enika kotha kuri dikhi ase koi ase. Etu tai bishi khushi ase enika tai para koi ase. Etu te etu US President Joe Biden aru tai la maiki para tai ke specially privately tai ke enika bhat khabole karne bi mathishe ena koina bi Prime Minister para tweet kuri ase. To enika ekta 30 years age te tai bhabna bi nakura laga ki moi etu bhitor te ghusibo paribo pare. Hoile bi tai ekta determination thakala. Aji tu hoishe le enika khushi na tate bhat bi khai ase ena koina koi ase. Etu khobor tu hoishe le YouTubers khan karne ase, especially dangor dangor YouTubers khan karne. Kun khan sal te 1 to 2 crore kamai ase, tahan laga ghor khan te, tahan la offices khan te, etia income tax department khan tu hoishe le jai jai na enika search kuri ase, raid mari ase koi ase. Dangor dangor YouTubers khan la ghor ghor te jai na enika tahan check kuri ase, aru enika kurina tahan search kuri ase koi ase, surprise visit kuri ase koi ase. Etu te YouTubers khan kun khan enika bishi kamai ase, apni khan hushiar hoi jabi, apni khan bishi kamai ase koile etu te hushiar kuri thakibole karne janai di ase. Etia government laga GST provision la under te YouTubers khan kun khan sal te 20 lakhs upor kamai thake, tahan tu hoishe le compulsory ase koi ase ki GST Act la under te register kurile. Matlab tu indirectly hoishe le tu few taxes khan maybe pay kuribo lagibo. To enika nakuri na ase koile etu manu khan la ghor ghor te jaina enika offices khan te jaina raid mari ase koi ase. To moikhan la Nagaland te bi YouTubers khan kun khan enika sal te 20 lakhs upor kamai ase, hushiar hoi jabi. Etu khobor tu hoishe le Ukraine karne eman bhal khobor nohoi. Etu tu hoishe le Ukraine tu hoishe le moikhan recently dikhishe NATO khan para bi tahan karne easy nabanabo. Etu tu hoishe le pura standard norms khan follow kurina hi tahan NATO member hobo paribo. Ena koina koi dishe. Etu te etia tahan European Union join kuribo hoishe le bi Germany para koi ase ki tahan corruption tu hoishe le ki hoile end kuribole, nepotism khotom kuribole koi ase. Ukraine tu hoishe le EU join kuribo hoishe le tahan la kiman ta drawbacks khan ase, tahan kiman cheez te kamjori ase, etu tu first khotom kurina hi tahan etu join kuribo paribo koi ase. To Ukraine kun ke NATO, European Union khan para puila bishi backing kura dikhishe, tahan etia tahan karne puila nishina nohoina kotha olop change kura la dikhi ase, aro Ukraine karne ekta tough situation aha la dikhi ase. Etu te tahan Russia lote tu bishi khatra dushman hoi jaise, EU bi join kuribo napara ase, NATO bi join nohoina ase. To enika ekta situation etia Ukraine phasina thaka la nohoile bi tahan enika situation te puncha laga dikhi ase. Moikhan last khobor te saisile, ekta submarine, juntu hoisile Titanic Atlantic Ocean te puila dubi ja laga, etu laga remains sabo la ekta submarine thakise, juntu te paanch jon, choi jon manu loina jai thakina, etu hari jaise koa, etu laga tukra, etu laga debris khan kobo pare, etu etia paise koi ase. Matlab tu hoisile, etu submarine jun thaise, etu tu hoisile biya hoi jaise, aru etu te manu kiman jun thaise, etu tu hoisile muri jaise. Etia tahan para suspect kura tu hoisile, etu te oxygen, saas loa tu hoile khotom hoi jaise, etu karne etu enika biya hoina manu tate sob murise na koi ase. Tate mura manu khan tu hoisile sob dangor dangor, ekdam dhoni dhoni manu ne ase koina koi ase. Apni khan ke pulai koisile, etu la ticket la dam bi 1 crore opor ase koina, etu bi apni khan ke janai di ase. Etu khobor tu hoishe moi kobo na nakobo bhabi bhabi na, bishi bhabi na last te koi ase. Hoilebi apni khan ke etu te hudibo. Enika rape, ki ki enika la cases khan, moikhan Nagaland bahar laga, nohoile North East bahar la tu, apni khan ki bhabe? Etu kobo lage na nalage? Moi koa tu hoishe apni khan ke aware kurile karne, apni khan ke hushiar thakibole karne koi ase. Hoilebi apni khan etu news suna time te, specially family te huni thaka time te, enika la kotha koa tu apni khan etu kinika feel kore, moi etu kobo lage na nalage, etu la opor te apni khan la ki views ase, olop share kurile bishi modot pabo. Ki hoishe moi enika la tu share kuribo mon nai, hoilebi awareness purpose karne share kurile bishi zaruri hoi jai. Etia ki hoishe France te last 10 saal pra ekta mota tu hoishe tai la maiki ke drug khilai dibo, tai ke enika janu na dibo, ena tai ke nisha kuri dibo. Etu hoishe mota khan bishi manu mati na tai logote enika ulta palta kuri na film banai thake koi ase. Maiki tu hoishe eman sense na thake, eku najana hoi jai. Ena kuri kuri na adat kuri kuri aina last 10 saal ena kuri ate maiki tu hoishe ekdin nohobo imani koina complain kurishe koi ase. Kinika 83 mota para bi tai la opor te enika ulta palta kura la, tai la mota para film record kurina enika la khan enika police khan ke koi ase, enika assault kurishe koina. Etu te etia etu mota tu hoishe dhori loishe, arrest kuri loishe, aro etu tu hoishe last 10 saal para chuli ahi thakishe koina enika ekta France te case ula la dikhi ase. Etu apni khan ke hushiar kuribole karne janai di ase. Aji la last te jaga la question ki Nagaland te first mobile service tu hoishe kuntu saal te launch hoishe, ki laga etu operator thaishe koa tu etu apni khan bishi right answer koishe. Etu tu hoishe 2003 te thaishe, aru etu tu hoishe BSNL thaishe. 27 October 2023 te etu first India laga then Prime Minister Shri Atal Bihari Vajpayee pra etu first call kurisile aru first message kurisile etu Minister of Communications Shri Arun Shourie koina etu New Delhi te etu apni khan sob ke janai di ase. Aru aji la question tu hoishe Nagaland for Christ koa tu hoishe etu kuntu maha la Naga organization laga slogan ase, manifesto ase, apni khan screen te party khan la naam tu sai ase, jani thaisile comment section likhi janai dibi. Etu tu moikhan la aji la khobor khom kuri ase. Last tak sai de manu sob ke bishi khushi janai di ase. Moikhan next khobor notun update logote aro log kuribo.